sífellt stærri partur af líf okkar nýtir alls konar upplýsingatækni. Hvort sem það sé til þess að deila líf okkar með ástvinum eða skemmta þeim. Eiga í samskiptum við ókunnuga. Við nýtum hana í fjarðarvinnu eða bara til þess að heyra í afa á Ísafirði. Staðreyndin sú að hver smellur kostar einhverju orku því að allar þessar netþjónustur nota gagnaver sem hýsa allt okkar stafræna líf. Líka þessa vandræðilegu mynda þér frá því ferðinni til Magaluf eftir tíndabekk. Við erum svo heppin að Íslandi nærri öll orka unnin með sjálfbærum hætti. Sem þýðir að gagnaver sem eru starfrækt á Íslandi menga miklu minna en gagnaver í nágrannalöndunum. Það skiptir nefnilega máli fyrir græna framtíð.